Ари зыӡбахә ҳамоу ахыбра аргыланы иаҳхысыз ашәышықәса 60-тәи ашықәсқәа рзыҳәан, ахыбра ахархәаразы иазыԥҵәаз аҿҳәара иахысижьҭеи акрааҵуеит. Аргылара ахыб аԥсахразы Ҷлоу ақыҭа ахадара изныкымкәа араион анапхгара рахь аҳәара ҟарҵахьан, аха иахьа уажәраанӡа аҭагылазаашьа аиҭакра амамкәа иаанханы иҟан. Ацхырааразы ақыҭа анапхгара рҟынтә мызқәак раԥхьа ҿыц иҩыз ашәҟәы инақәыршәаны, Очамчыра араион ахада Беслан Бигәаа иҟаиҵаз адҵала ихацыркын акраамҭа иззыԥшыз аиҭашьақәыргыларатә усурақәа. Урҭ рынагӡаразы иааԥхьан ахыбра захьӡу аргыларатә фирма аҟынтәи аусзуҩцәа. Аусурақәа рымҩаԥгаразы ирласыз иреиуоуп аҵыхәтәантәи аамҭазы ишьақәгылаз амш бзиақәа. Ԥшьымш ирылагӡаны аусурақәа раӷьырак нагӡан, иажәыз ахыб ахыхны, ахаҳәҵәаҳә зегьы ԥсахны иалагеит ахыб ҿыц ақәҵара. Ақәа кылсуан, аҭӡамцқәа бжьнаххьан, аҳәара ҟаҳҵеит араион ахада иахь, ацхыраара ҳарҭарц, ацхыраара ҟарҵеит, ишыжәбо еиԥш, ахыбра иаҿуп, абарҭ амшқәа ирнаҭар ҩымш-хымш рыла аусурақәа хыркәшахоит. Араҟа иҳәатәуп иаҳхысыз 2022-тәи ашықәс анҵәамҭазы ари ақыҭаҿы рхыбқәа шыԥсахыз Ҷлоутәи абжьаратә школи акультуратә ҩни, иааидкыланы иуҳәозар, 4000 метра ԥшьыркца инареиҳаны. Ҷлоутәи ақыҭатә еизара ахантәаҩы Џьулиета Хәаҭланӡиаԥҳа лажәақәа рыла, атәыла аиҳабыра адгылареи ацхыраареи рзы мап рцәыркуам. Ҷлоу имҩаԥысуа апроцессқәа зегьы даара срыҿлымҳауп, гәахәара дус иҟасҵоит. Абри аҩыза аихьӡарақәа ахьаанарԥшуа ҳҳәынҭқаррахь ахылаԥшуа идуӡӡан иҭабуп ҳәа раҳҳәоит. Аԥсны аҳәынҭқарра раԥхьаӡа сазааҭгыларц сҭахуп сара ашкол сызладҳәалоу ала, Ҷлоу ақыҭа кыр шықәса ҵуан, 40 шықәса раахижьҭеи ахыбра аиҭашьақәыргылара амбаӡацызт. Шықәсык аԥхьа абри аҩыза амҽхак ҭбаа, аԥшьыркца дуӡӡа змоу ҳашкол, унагәыдыԥшыло даара угәы иахәартә еиԥш ахыбра шьаҭанкыла ирыԥсахит. Акультура аҩны убригьы аиҭашьақәыргылара даараӡа иҭахын, ахыбра кыр шықәса раахижьҭеи ацхыраара амбацызт, аԥсахра амбаӡацызт. Уажәы ишыжәбо еиԥш ицырцыруа даара гәахәара дус иҟаҳҵоит, ақыҭауаагьы, ахәыҷгьы дугьы зегьы ҳазхәаԥшуаз ари ахан акультуратә ҩны даараӡа угәы иахәартә еиԥш иҟоуп. Ҳәарада, нас адәахьы уахьагәыдыԥшыло маҷк иҵегь ацхыраара амазар, уи азыҳәангьы иҭабуп идуӡӡан ҳәа раҳҳәон. Аргылаҩцәа ражәақәа рыла, мышқәак рыҩныҵҟа аусурақәа зегьы хдыркәшараны иҟоуп. Алиас Корсаиа, Анатоли Маланиа, Аԥсуа телехәаԥшра.